Tripura hasteo Loksoba chongbarini result tini saklaijagui tongo result tini nasinglajak kobangma lukurok tei nasinglajak BJP Tripura mata tei CPM Congress rok West Tripura ni wngwi batainai Biplab Kumar Dev tabok sujara 2,47,598 vot tui tongo tei Congress ni wngwi batainai Ashish Kumar Saha 72,838 tui tongo tei Independent wngwi batainai Ramendra Riang 2,678 tui tongo tei Socialist Unity Center of India Communist ni batainai Arun Kumar Bhumik 2,398 tui tongo tei Independent wngwi batainai Gori Shankar Nandi 2,269 tui tongo tei Independent wngwi batainai Milan Panda Mura Singh 1,988 tui tongo tei Bolaram Debrma Independent wngwi batainai 1,241 tui tongo tei Independent wngwi batainai Brojolal Devnath 1,118 tui tongo tei Republican Party of India ni Arnab Roy tui tongo 906 yang Purbo Lok Sabha achukthai Maharani Kirti Devi Debarman tui tongo BJP ni wngwi batainai 3,25,940 vot tui tongo tei Communist Party of India ni batainai Rajendra Riang 11,09,701 tui tongo tei Independent wngwi batainai Archana Orang 4,641 vot tui tongo tei Independent wngwi batainai Darshan Kumar Riang 3,379 tui tongo tei Independent wngwi batainai Sahib Chandra Debarma 2,673 tui tongo tei Santojoy Tripura Independent wngwi batainai 2,658 tui tongo tei Independent wngwi batainai Sotoranga Jamatia 2,315 tui tongo tei Krishna Mohan Jamatia Independent wngwi batainai 1,596 tui tongo tei Independent wngwi batainai Kalpa Mohan Tripura 1,565 tei Notao Kalaika 7,481 abongkha tabukso jorani purbo tei poschim Lok Sabha ni result saklaijakmani phiaba oro nugjaka tabukso jora east tei west o BJP ni kwplai wngwi tongmani haike Tripura o bo BJP ni phainai besibak kwbangkuk kha kamung koktwmani ni ani bwkhakni phaisingtwi